На юго-западе Крыма, в живописной долине у подножия горы Айпетри, раскинулось село Коккось. В минувшие выходные здесь собрались уроженцы села и их потомки. Традиционную встречу односельчан Койдешлер Курушева посетили более 100 человек. Пусть я не делец и не правитель, до тебя, Форос, я доберусь, твои парки загляну обитель, не спеша аллеями пройдусь. Сохранившиеся крымско-татарские дома, мечети, сады, а также воспоминания путешественников об этом живописном месте говорят о том, что когда-то жизнь здесь била ключом. Об этом вспоминают и сами уроженцы села. Başta bizim köyde beş dane cami bar edi, altı dane medrese bar edi. Вот. A öyle oldı, böyle oldı, mına eki cami qaldı. Вот. Bu orta cami i aşağıda neme, nu, knâz Yusupovnıñ camisi dey, o Bulgakovlar neme etti. Nu, knâz Yusupov 1910 yılda remont yaptı bunı. A bu 1895 yılda yasalğan cami. Вот. Ana mında er taraftan neme edi, bu köyniñ yarısı qalğanı yoq şimdi. 550 hane yaşay edi mında. Yedi qoranta başqa millet edi. Duyğularım, yürek mında. Çoq aqılğa tüşe bunı aytma, yürek dayanmay endi. Pek qorlandım, mında kelgende pek qorladılar. Halq pek birlik edi, pek birlik. Mına bu Orta Maale camisi er vaqıt işledi. Mına tükân bar edi, pekarnı bar edi. Halq evel zamanda caylı olğan. Bizim özenimiz qış-yaz aqa. Şuña bir ne yapıp, prisposobleniye yapıp, ogorod suvarmağa bilmegenler. Barıp, Aypetirden arçıqlar açıp kelip, bir zere suv kele edi, uçurtnen suvar ediler ogorodnı, bir zere ogorodnı. Men yahşı bilem bularnı. Все меньше остается тех, кто провел детство в Коккозе и помнит, каким было село до депортации. Но благодаря таким встречам, на которых звучат воспоминания о событиях прошлых лет, дети и внуки уроженцев знают историю Коккозе. Menim ise tamırlarım bu köyden, anam taraftan qarbabam Qaybulla oğlu Enver, o mında doğuldı. Bu köyge kelgennen men pek ğururlanam, ayır da bu bu olğan binalar, bu yaşağan adamlar, bu olğan ayır da ormanlar ve şekilde ösümliklerni körgennen, ayır da duyasıñ, sanki sen temelinden, özüñ temelini duyasıñ bu yaşağan yerinden. Men mında keldim qarbabamnen ve anamnen. Keldik biz mında, çünki menim qarbabam mında 1937 senede doğuldı. O pek quvana, çünki pek çoq kördi özümni köydeşlerimni ve men de quvanam, çünki mında keldim. Родители Амета Чабанова – выходцы из села Коккось. Его детство, проведенное в ссылке, было наполнено историями о родном крае. Biz mında birinci sefer keldik 67 senesi. Men özüm 60 senesi, 1960 senesi 5 martta doğdım, Uzbekistanda Şahrihan degen şeerde. Anda birinci sınıfqa birinci çetvert bardım. Soñ 67 senesi çıqtı ukaz, bizim qırımtatar halqına mümkün er yerde yaşama dep ukaz. Lenin bayrağı gazetasını babam alıp, ece 1200 kümüşke evini satıp, bilet alıp, doquz can Kökkozge yerleşmege keldik poyezdnen. Ebet, biz Uzbekistanda doğdıq, amma bizim ana-babalarımız ülen bizni terbiye etti, er daqqası Vatanımız Kökkoz dep, özümizniñ Vatanımız dep duyamız, ülen kelemiz. Bu köyde men qarbam, bitam, demelli kökközliler. Mına bu caminiñ mollası menim qarbam edi, praded, praded Asan qarbam. И жили вот рядом сразу. Я не вспоминаю Янгиюль, хотя мне 14 лет было, да? Абсолютно. Даже он мне не снится и ничего. А сюда, если месяц-два я не приеду, мне прямо, я вам передать не могу. Я не я. Ну как, я, ну это моя жизнь. Несмотря на сложные испытания, выпавшие на долю каждого поколения крымских татар, встреча односельчан – это всегда праздник, наполненный искренней радостью и смехом.